I mua tata tonu i te putanga mai o ngā kōrero mō tōna wikitōria i te tūru o Tāmaki Makaurau, ka whakatū pō whakamānawa a Oiriini Kaipara hei mihi māna i tōna hapori, i tōna marae, i tōna rōpū āwhina o Hāpai Ō tae atu ki tōna whānau i te kaha o tā rātou tautoko ahakoa te aha. I te marae o Haini Waititi, tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane e mātakitaki ana i ngā mahi o te pō. Kua ono wiki a Orīni Kaipara e whakataetae ana me ōna tini rōpū kaitautoko. Ana i mua tonu i te putanga mai o te whakatau, he hiahia nōna ki te tuku mihi ki a rātou, ki te wāhi i tīmata ai tōna haerenga, arā, ki Hoani Waititi Marae. Ngāi Tāmaki Makaurau, Ngāti Te Pāti Māori, Aku hāpai ō, aku kaitautoko, te hunga i whakapono e whakapono tonu mai ana ki ahau, otirā ki tā tātou kaupapa i kōkiritia ai i te pō i noho tahi ai tātou i roto i tēnei whare e ono wiki i mua. Hei tā Jennifer Martin nō tōna rōpū Te Hāpai Ō, kāore rawa ia i āhei ki te tautoko atu i a Ōrīni mena kāore te hunga kei muri e tautoko ana i a ia. Ko tā mātou he whakahoki mai i a rātou, ā, e tika ana kia whakahokia te, te whakaute nui, ā, te mihi nui, ā, ngā manaakitanga, ā, te tautoko, ā, i rangona ai, ā, e mātou, ā, i ēnei wiki tata nei. He tino mārama te kite atu te nuinga i reira kāore e aro ana ki te putanga iho, i te mea hei tā rātou, kua toa kē a Orīni. Koropupū ake i te nui o te aroha, o te whakahīhī, ka mutu ka noho poho kererū mātou i a ia, me te rongo anō i āna kōrero i te pō nei. Kua wikitoria ai tātou, nā runga i te whakaaro Māori. I te tīmatanga nāku i kī ki taku ohu iti, ki tōku whānau ake, kāore e whai take ana taku haere, taku kuhu ki te whare pāremata, ki te kore ngā tikanga e whāia, e whakapūmautia hei kāpehu mā mātou. Kei te rangi te poho, ā, e whakahīhī ana au i a Orini, ā, i tana kaha, i tana māia, ā, i ngā wiki nei e mōhio ana tātou, ā, e tauhou ana ia ki te ao tōrangapū pēnei. Ahakoa te whakahīhī o ngā kuia ki a Orīni i pouri hoki rātou nō te tokoiti o te hunga i puta ki te pōti. So you know it's been disheartening for me because I wanted to vote because we've been pushing for this kaupapa for many many time but to have it halved like that oh, it's not very nice so hopefully there's a strategy to that nē. I tēnei wā kua mea mai te hāpai o Ōrīni i a ia e anga atu ana ki te whare pāremata, ka tatari rātou ki ana tohutohu mō ngā mahi ka whai ake. Mārena Mane, Te Karere.